Mbeɛd tusa-d aya uxra ɛajiba, الآية 65: فلا وربك لا يؤمنون. Dagi lɛulama nnan-d نفي كمال الإيمان. Tagi تخاطبنا جميعا. Akken ma nella. فلا وربك لا يؤمنون. Meɛnetha Ṛebbi dagi subḥanu yeggul, yestexdem لام التأكيد للقسم. فلا وربك لا يؤمنون. Ihedder-as i Nnbi صلى الله عليه وسلم. Alamma ṭebbqen tlata n ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru, حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Ccerṭ wis sin, ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Ccerṭ wis tlata, ويسلموا تسليما. Lmeɛna-is, mi ara yeḍru lxilaf, ccijar, un conflit neɣ litige gar sin, neɣ ar aṭas, ilaq ad uɣalen ɣer Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad uɣalen ar kitab Lqur'an, ad uɣalen ar ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم, teḥkim Rrasul صلى الله عليه وسلم. Wagi ccerṭ amezwaru. Ayɣer d-izwar deg-s? Xaṭer aṭas n yemdanen, ma akka d-nniɣ, akin nekkini ccariɛa ur teffiɣ ara fell-i. Ur teffiɣ ara fell-i. Muqel-d ayen tebɣiḍ, mi ccariɛa, non. Ṭebbeq le code civil français, ṭebbeq, mi la loi n ccreɛ, ur tt-qebbleɣ ara, ur tt-qbileɣ ara, ur tt-ḥemmleɣ ara, ur telha ara, ila axiri. Alors, ayagi, tenna-d ccerṭ amezwaru d wa, teḥkim Rrasul صلى الله عليه وسلم. Ccerṭ wis sin, ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Lmeɛna-is ilaq tanefsit-nneɣ ad terḍu s lḥukm n ccreɛ, neɣ s lḥukm n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Mačči contre-cœur, matalan, ad nefk mital waqiɛi, ad tafeḍ yiwen yemmut, yeǧǧa-d dderya-s ukada, yeǧǧa-d les héritiers ukada, ccreɛ, limam, imam lmesǧed matalan, neɣ lmefti, ad s-yeftu, ad s-yini kečč ad tawiḍ tis setta neɣ tis rebɛa neɣ tis tmanya, ah, wa ad s-yini ur qebbleɣ ara. Ur yeqbil ara, ad yawi kullec. Illa wayeḍ, ad yeqbel, walakin contre-cœur. Akin qebleɣ ad tṭebbqem ccreɛ-agi, walakin wellah ma deg wul-iw ur bɣiɣ ara. Atan ixuṣṣ ccerṭ wis sin, ilaq ad yerḍu s ḥukm Allah neɣ s ḥukm Nnabi صلى الله عليه وسلم. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. معناه التسليم الظاهري بعد التسليم الباطني، التطبيق، l'application. Ilaq ad iṭebbeq. Mačči anɛam u ma nǧic, akin qebleɣ lḥukm n Nnbi صلى الله عليه وسلم, walakin ma nṭebbeqc, ilaq ad iṭebbeq واقعيا.